Croeso i Golwg ar y bai, eich synopsis gwleidyddol o hynt o helyntion Senedd Cenedlaethol Cymru. Byddwn ni'n clywed am cwestiynau'r prif weinidog, yn holi ambell aelod cynulliad ac yn cael y clecs i gyd o wythnos i wythnos. Am resymau teuluol, roedd Carwyn Jones ddim yn cymryd cwestiynau i'r prif weinidog wythnos yma. Jane Hutt, unwaith eto, fel arweinydd y tŷ. A'r cwestiwn cyntaf gan Lian Wood yn gofyn am Ewrop ac hefyd am y referendwm yn yr Alban. Beth oedd Lian Wood eisiau oedd sgwrs cenedlaethol yng Nghymru. Beth oedd ateb Jane Hutt? Na, da ni rhan o'r undeb ac dyna lle ddyna ni fod. Wedyn, roedd cyffuriau yn Wrecsam yn cymryd sylw Andrew A.T. Davies, roedd eisiau strategaeth newydd gan y Llywodraeth. Dim byd o hynny gyn Jane Hutt, mae gyda ni strategaeth a mae hynny ddigon da. Ac ar diwedd, Neil Hamilton yn gofyn am trethu. Beth oedd eisiau i Llywodraeth Cymru pen oedd yn gael yr hawl i osod trethu i lawr. A roedd o'n tybio, os all trethu mynd i lawr, fas yna fwy o revenue yn dod i mewn i'r Llywodraeth. Dim o byd, medda Jane Hutt. A'r unig fantradd o gynnau i ddweud yn ateb i unrhyw gwestiwn oedd ydy spreadsheet fill ddim yn mynd i gael ei ffordd yn hyn o beth. Beth sydd wedi cymryd yn sylw i'r wythnos hon yw'r ffaith bod Llywodraeth Cymru nawr yn mynd i diddymu yr hawl i brynu, a dwi'n credu bod hi'n wythnos trist iawn yr wythnos hon o achos bod Llywodraeth Cymru yn golygu cyflwyno bil i diddymu'r hawl i brynu, oherwydd mae'r hawl i brynu dros y degawdau diwethaf wedi helpu miloedd ar filoedd o bobl i brynu eu tai ac i fynd ar yr ysgol dau. Felly mae'n hynod o siomedig bod Llywodraeth Cymru nawr yn edrych i diddymu yr hawl i brynu. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn un cynhadledd ni dros yr dynodau nesaf yma. Beth dwi'n credu chi'n mynd i glywed wrthon ni yw'r ffaith bod ni'n mynd i ganolbwyntio ar etholiadau Llywodraeth leol ac wrth gwrs ni'n mynd i adeiladu ar ein llwyddiannau ni yn is-etholiad Copeland enghraifft, a hefyd beth chi'n mynd i glywed wrthon ni, fi'n credu, yw'r ffaith bod ni eisiau adeiladu gwlad sydd yn gweithio i bawb. Dyna beth chi'n mynd i glywed oddi wrth Theresa May. I ni eisiau adeiladu gwlad sydd yn gryfach, sydd yn tecach ac sydd yn mynd i weithio i bawb fel ni'n mynd i adael yr Undeb Ewropeaidd. Wel, mae rhaid i ni wneud Brexit yn llwyddiannus. Mae pobl Cymru, mae pobl Prydain wedi penderfynu gadael yr Undeb Ewropeaidd, a dwi'n credu bod rhaid i ni fod yn bositif nawr, oherwydd mae Theresa May wedi gwneud un eitha clir, fe fydd hi siŵr o fod yn gwasgu botwm erthygl 50 cyn ddiwedd y mis, a felly wedyn bydd yr trafodaethau yn dechrau gyda'r Undeb Ewropeaidd. Felly mae rhaid ni edrych mlaen, a mae rhaid ni fod yn bositif. Wel, mi oedd yna gynhadledd newydd i'r wasg wythnos yma gan aelod o Plaid Cymru. Ie, Neil McEvoy. Doedd o'n dal i ddweud bod o'n aelod o'r blaid, ond wrth gwrs ydy o ddim yn rhan o'r grŵp yn y cynulliad. A pam oedd o'n defnyddio y cynhadledd i wasg? Wel, oedd o eisiau lawnsio i ymgyrch i fod yn gynghorydd yn Gaerdydd. Nawr, dwi'n ni faint o reolau mae wedi dorri trwy gael y cynhadledd yma, ond gawn ni weld bydd y stori yma yn mynd ac yn mynd, dwi'n siŵr. Wel, fe alwodd Nicholas Sturgeon am referendwm arall ar annibyniaeth yn yr Alban. A beth oedd ymateb Cymru? Wel, ddoedd Carwyn ymynu bod ni'n gryfach fel 4 cenedl yn yr undeb, ond o gynnar Albanwyr berffaith hawl i gael referendwm. Ac ymateb Lian Wood? Wel, mae rhaid dal ymlaen efo sgwrs cenedlaethol yng Nghymru. A dyna beth oedd yn rhin apioros i ddweud yn gynhadledd y wasg Plaid Cymru.
Ond, pen ddod i rhywun i'n ofyn iddo beth am gael referendwm i gael y sgwrs na i fynd, fel oedd yn yr Alban, oedd o'n gwrthod cynabod bod amser nawr i gael referendwm rwan. Wel, dyna ni am wythnos arall i lawr yn y bai. Ymunwch â ni yr wythnos nesaf. Hwyl!